Калининградсянь Тываӧдз 150 спортсменысь унджык странаса 16 регионысь воисны Комиӧ. Выльгортын пансисны вольнӧй вермасьӧм серти ставроссияса ордйысьӧмъяс 16 арӧса зонкаяс пӧвстын. Медся тӧдчана вермасьӧмъяс йылысь висьталас Павел Королёв. Миян земляк Николай Канев, сійӧ вермась гӧрд трикоын, локтіс тайӧ спортас 6 арӧсын. Неважӧн на шедӧдіс Рытыв-Войвыв тшупӧдын вермӧм, тӧлысь шойччис и со бара на ордйысьӧм. Талун сылы паныд водзсасьӧ Чувашияысь спортсмен. Николайлӧн кывъяс серти, зонкаыс бура вермасис, сетчыны эз кӧсйы. Но ковёрлӧн кӧзяинлӧн артмис водтӧдны сійӧс мыш вылас. Вермӧмыс Коми Республикалӧн. Ну, я, в принципе, старался его более обманывать. Я очень много начал. Ну, это первая схватка, разогреваешься, следующая будет лучше. Тренеръяслӧн горзӧмыс кылӧ тайӧ залсьыс ёна ылӧдз. Ичӧт арлыд вылӧ видзӧдтӧг, вермасян ковёр вылын ставыс верстьӧяслӧн моз. И мед кӧть и ӧткымын зон тайӧ спортас неважӧн на локтісны, найӧ бура нин вермасьӧны. Таӧдз уна пӧсь кисьтісны тренировкаяс дырйи, медым талун петкӧдлыны став вын да кужӧмсӧ. В этом году мы очень рады, потому что достаточно много команд приехали, начиная от Калининградской области и заканчивая Республикой Тыва. Зэв нимкодь, мый ордйысьӧм чукӧртіс та мында мортӧс. Спортсменъяслӧн географияыс Калининградсянь Тываӧдз. 16 регион, 150 спортсмен. Эмӧсь Рытыв-Войвыв да мукӧд кытшъяслӧн вермысьяс. Та вӧсна ордйысьӧны ыджыд опыта нин спортсменъяс. А сідзкӧ, вермасьӧмыс лоас зэв пӧсь. Талун медводдза тышъяс, а субӧтаӧ — финал. Вермысьяс шедӧдасны оз сӧмын медаль да кубокъяс, но и позянлун дорйыны ассьыныс регионсӧ Россияса первенствоын. Ордйысьӧмсӧ котыртасны нин локтан тӧлысьнас Тулаын. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Выльгорт.